Lekcja pod tytułem Wielokąty. Cóż to takiego są wielokąty? To są figury geometryczne. Czym one się charakteryzują? Mianowicie tym, że są zbudowane z odcinków. Każdy element, każdy bok lub każdy brzeg, jak wolisz, wielokąta, to jest odcinek. Popatrzmy sobie na te figury, które tutaj narysowałem. Które to będą wielokątami? Pierwszy z brzegu. Tu mamy odcinek, poznaczamy sobie A, B, następny B, C, następny C, D i D, E. To jest wielokąt. To jest wielokąt A, B, C, D, E. A więc tak, to jest wielokąt. Popatrzmy na następną figurę. Znowu, zbudowana jest z odcinków. Prawda? Co więcej, możemy powiedzieć, jeżeli pamiętasz lekcję o prostej, odcinku i o łamanej, że tak naprawdę wielokąt to jest łamana zamknięta. Jeżeli chcesz, to sobie przypomnij, a jeżeli nie, to po prostu pamiętajmy, że wielokąt jest zbudowany z odcinków. O, następny nasz wielokąt. Tutaj nazywam kolejne początki i końce A, B, C, D, E, F. Tutaj już G, H. Odcinków i popatrz. A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H. Czyli ten wielokąt to jest A, B, C, D, E, F, G, H. Ten wielokąt. I to jest wielokąt. Tak. Popatrzmy na następny. Nazwijmy to sobie A, B, C, D. I mamy odcinki 4. AB, BC, CD i DA. A więc jest to wielokąt A, B, C, D. Tak, to jest wielokąt. A więc mamy 3 wielokąty. Popatrzmy na kolejne figury. No tu taka dziwna figura. Tu możemy oznaczyć A, tu B, tu C. Tutaj byłby wierzchołek D, tutaj E, tylko uwaga, AB jest odcinkiem, bo leży na prostej. BC jest odcinkiem, to też jest kawałek prostej. CD też jest odcinkiem, to też jest kawałek prostej. Ale to od D do E już nie jest odcinkiem, to jest jakiś łuk. Nie leży na prostej, a więc nie, to nie jest wielokąt. Wystarczy, że kawałek brzegu tego wielokąta nie jest odcinkiem i już to nie jest wielokąt. No, tutaj w ogóle widzimy od razu, tu nie ma żadnego odcinka, to jest koło, prawda? Więc nie ma mowy o żadnych odcinkach. To nie jest wielokąt. Ta figura ma 3 odcinki. Pierwszy, drugi, trzeci. Ale ten brzeg tej figury już nie jest odcinkiem, jest łukiem, więc też to nie jest wielokąt. Ta figura, pierwszy odcinek, drugi, owszem 2 odcinki są, ale ten brzeg figury już nie jest odcinkiem, więc nie, to nie jest wielokąt. No a ta, taka jakby troszeczkę płachta na wierzchu albo rozplaskana chusteczka na podłodze, też oczywiście nie jest wielokątem. Tu nie ma ani jednego odcinka, same jakieś łuki albo krzywe. Ona jest zbudowana bardziej z krzywych, nawet nie z łuków. To były eleganckie łuki, natomiast tutaj już są takie pomarszczone krzywe. A więc pamiętamy, wielokąt to jest figura, której brzegami zawsze jest odcinek. No i teraz trochę nazewnictwa. Oto tutaj mamy wielokąt. 4 odcinki, a więc ten wielokąt nosi nazwę A, B, C, D. Tak się nazywa wielokąt. Wymienia się po kolei wszystkie punkty, które są wierzchołkami odcinków. No i już użyłem tej nazwy. Te wszystkie punkty nazywamy wierzchołkami, a więc oznaczmy sobie, to jest wierzchołek, to jest wierzchołek, to jest wierzchołek i to też jest wierzchołek. Wierzchołek wielokąta. Krawędzie nazywamy bokami, a więc to jest bok, to jest bok, to jest bok i oczywiście to też jest bok. No i przy każdym wierzchołku leży kąt, więc możemy także zaznaczyć sobie kąty. Pierwszy kąt, drugi, trzeci i czwarty. Zaznaczmy je tak strzałkami już konsekwentnie, proszę. To jest kąt, to jest kąt, to jest kąt i to jest kąt.
Super, a teraz policzmy je. Zobaczysz, wyniknie z tego ciekawa sprawa. Policzmy boki. Ile tych boków jest? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. A więc boki są... już poprawiamy się. Boki są 4. Ile jest wierzchołków? Policzmy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Wierzchołki też są 4. No a ile będzie kątów? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Też 4. Popatrz, porówno jest tyle samo boków, wierzchołków i kątów. I zawsze tak będzie. To jest ogólna zasada. W wielokącie zawsze jest tyle samo boków, co wierzchołków i kątów. Ciekawe i warte zapamiętania. Dzięki temu, że kątów, boków i wierzchołków zawsze jest tyle samo, wielokąty przyjmują swoją nazwę od ilości kątów. No bo ile kątów może być najmniej? Najmniej może być 3 kąty. I wtedy mamy 3 kąty i taki wielokąt, jak się nazywa, już na pewno widziałeś lub widziałaś, trójkąt. Trójkąt, bo ma 3 kąty. To jest trójkąt i oczywiście to też jest trójkąt, też ma 3 kąty. A więc mamy najprostszy rodzaj, najmniejszy rodzaj wielokąta, to jest trójkąt, bo ma 3 kąty. Następny rodzaj wielokąta, ile tutaj kątów widzimy? 4, więc to się będzie nazywał czworokąt. Czworokąty. Każdy z tych wielokątów, które tutaj widzimy, ma 4 kąty. 2 na pewno już znasz, bo to jest kwadrat, a to prostokąt. To są takie szczególne rodzaje czworokątów. Jeszcze kilka innych szczególnych rodzajów czworokątów poznasz w 5. i 6. klasie. Ale to wszystko, niezależnie od tego, że szczególny rodzaj czworokąta o taki nazywamy kwadratem, a taki nazywamy prostokątem, to ogólnie te wielokąty, które mają 4 kąty, a więc i 4 boki, a więc i 4 wierzchołki, nazywamy czworokątami. To następne jakie będą? Pięciokąty, oczywiście, że tak. Czyli takie wielokąty, które mają 5 kątów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tutaj 5. I tak samo tu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, 5. Czyli pięciokąty. Pięciokąt. Bo jest 5 kątów. To jakie następne? Ile kątów będą miały? 6. Czyli będą się nazywały jak? Sześciokąty. Proszę bardzo, 2 przykłady sześciokątów. Pierwszy kąt, drugi, trzeci, czwarty, 5 i 6. W drugim pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, 5 i 6. Czyli to są sześciokąty. Sześciokąt. Każdy z nich jest sześciokątem. Jaki będzie następny? No jeszcze jeden. Siedmiokąt, oczywiście, 7 kątów. Pierwszy, drugi kąt, trzeci, czwarty, 5, 6 i 7. I tak samo tu w tym drugim, najpierw napiszę siedmiokąt od 7 i oznaczmy sobie pierwszy, drugi kąt, trzeci, czwarty, 5, raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Już 8 kątów, 9 kątów, 10 kątów, 22 kątów, 50 kątów, bo to się tak konstruuje. Po prostu rysujemy sobie jakiś wielokąt, liczymy kąty i od tego on ma nazwę. Na przykład jak uda ci się narysować wielokąt, który będzie miał 99 kątów, to będzie to 99-kąt. Śmieszna nazwa, prawda? Więc na 7 kątach już skończę przykłady wielokątów, ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Zawsze składają się one z odcinków. Każdy bok jest odcinkiem. Każdy wierzchołek powinniśmy nazwać literką. Najlepiej dużą. A, B, C, D, E, F, G. W kolejności alfabetu. Jeśli zaczynasz od A, to będzie B, C, D i tak dalej. Ale powiedzmy, ja tutaj zacznę od I. No to tu będzie I, to tutaj J, K, L, M, N, O. I nazwa takiego siedmiokąta
to mówimy, że to siedmiokąt i teraz wymieniamy